Ko umuntu akubwira ngo ndakurekuye, mugabo ngo buragumye mu munyororo, ivyo ari byo byose nibyo kugwa neza. Hanyuma mu gihe akirindiriye ko buca wa munsi nyene, ngabo igitero c'abapolisi ngo baje kumutahana. Ivyo bintu vyabaye hehe? Vyarabaye muri iyi myaka y'uruhagarara i Bururi. Wari procureur aho hantu, uyu munsi yoba ngo ari n'umuntu akomeye muri buno Burundi, arabesha abantu ngo arabarekuye, mugabo yateguye abantu baza kubateramwo amagrenade saa 2 y'ijoro. Hamwe umuntu avuga ati: "Oh, ndakize umunyororo." Bageze imbere, kumbe embuscade, babakubita amagrenade, bose barapfa. None Bob, urwo rukundo rwatuma bareka kumureka ku murango ngo bagiye abapolisi baje kumutahana ijoro, hama kumva ngo bavuye i Bujumbura, nta bapolisi bari Muramvya bashaka kuvuga ati bamwescorte canye? Nta zindi modokari zigenda bwije? Ntizigenda zigashika iyo zija? Kuki harinda kugenda abapolisi ngo nibo bagiye kumutora? Aho rero nkashima rero ikintu abanyagihugu b'i Muramvya bagaragaje. Bamaze kuvyumva aravuze ati: "Iryo bara ntitwokwemera ko rigwa i Muramvya." Ndahazi, narahabaye imyaka 3 ndi umunyeshuri, harakanya. Mugabo iyo mbeho baremeye irabatundurura ijoro ryose, ariko baravuga bati: "Uyu muntu Bob, Imana ko yari muzigamye iyi minsi yose, si ubu bovuga ngo bamurekuye none ngo twemere kumbure aje kumererwa nabi." Tugashima ingene abanyagihugu bakerebutse mu gukurikirana ivy'ipfungwa byaba Rugurika, kuva bamufata bamujana ku Mpimba, bamukura bagomba kumunyuruza ngo baze kumwica. Abanyagihugu bagumye barikanuye, haba ku mayira, bakaja ku mayira bagacunga aho imodoka igeze zose, baguma bacunga ihagaze, bakaza gucunga, gushika naho mbere ejo bundi bamurekuriye bakagomba kuza kumunyuruza mu ijoro, abanyagihugu bakagenda bakararayo. Ejo mu gitondo tukabona ingene basidukanye n'iyo nka bagaheba imirimo barimwo. Birerekana neza ko abanyagihugu bamaze kumva koko ko ari bo soko ry'ubutegetsi, bamaze gusegeshwa n'ibi n'izi ntwaro z'agahotoro, izi ntwaro z'agakinyizo, izi ntwaro z'akagaye, bamaze gushegeshwa n'ingene ubutungane bw'u Burundi bwigenza, kandi bamaze, biraboneka ko bamaze gufata ingingo yuko bavuye hasi kugira ukuri ku bibazo byose ku bwicanyi bwabaye muri iki gihugu bushigwa habonana, cyane cyane ubwicanyi bw'aba babikira bicirwa mu Kamenge. Urabona ko ku bindi bibazo nk'ibya ba Ernest Manirumva, bimwe bya Gatumba, baguma bibaza ngo ni ibintu bisanzwe, ubutungane buzofasha bive mu nzira. Ariko urabona ko bamaze gukerebuka ku kibazo cyabo Buruguka, bavuze bati: "Ibyabaye ntibisubira." Ibyo rero turebashimira, kuko biraboneka ko n'ukuri muri politike bariko barakura.